Belai khe hambai joto media friends rokni bisingtwi chini amchaini joto lukurokno tei hasteni joto lukurokno. Chwng tini Maharaja Bir Bikram achaimani sal, tini bai 118 bosor kaha bo achaimani. Boni uansukmung, boni nahormung tei chini Tiprasa rokni bagwi bo kaham khainai hwnwi samung tang thangmani no chwng hasteni joto lukurok bai baksa chini amchaio bo chwng muitu khailainani bagwi tei kok thangjak kokrokno sironani bagwi no chwng bosor brumno chini Killa amchaio bo chwng Maharaja Bir Bikram achaimani sal tei boni thwimani sal chwng palai laio. Tini chwng oro chini block committee ni president, borom gwnang Subodh Kumar Jamatia, chini TWF ni president, Jotnomala Jamatia, chini zonal ni chairman, borom gwnang Jagdish Jamatia, chini YTF ni president, tei joto chini warriors rok, chini block committee ni joto leaders song, tei amchaini joto chini Tipra Mothani warriors rok bo phai sok phaijak, haini bagwi borokno bo belai belai khe hambai yapharo. Tini hai salo chwng omono muitu khai thai je Maharaja Bir Bikram chini Tiprasa dophani bagwi reserve land khai kwlangmani rok. Tini chwng o boni achaimani bisingtwi chwng haini hai muitu khailaiwi chini rights no teibo chini manthaino teibo kwrak khlai salainani bagwino chwng omo hai khe boni achaimani salo muitu khailai. Tani hinkhe Maharaja Bir Bikram bo kwthang tongphro, bo Europe country o berai phaimani yagulo bo Red Indian rok je borokni ha o no borokni odhikar maya wngwi kwmawani nai tongmani no bo 1942 rogo nugwi phaiwi chini Tiprasa rok bo ek somoyo Bangladesh ni borok regular phai tongmani, continue phai tongmani nugwi chini Tiprasa ni bobisot kwrwi wngnai hwnwi no bo reserve land chini Tiprasa ni bagwi swnai kwlang. Boni nahormung, boni uansukmung bai no ADC movement chole kha, ADC ni area nirdaron khaiwi chwng ADC malai kha. Phiya ba tabuk phano je boni uansukmung joto Tiprasa nukhung ni land rights, boni hani odhikar tabuk phano maya wng tongmani no chwng tini Maharaja Bir Bikram achaimani salni bisingtwi hasteni joto lukurok bai baksa chini Killa amchaini bo chwng muitok khailainani tei sironani chini unity no teibo kwrak khaiwi chini chobano rak rwnani bagwi no chwng tini Maharaja ni o ideology no twiwi chwng tabok program khailai. Chwng uansuk thai chwng unity kwrwi hinkhe, chwng thansa kwrwi hinkhe chini land right je Maharaja Bir Bikram khai kwlangmani uansukmani samung tangbaya barano chwng charwi manglak. Hani bagwi ang tinini o achaimani salni bisingtwi hasteni lukurokno, chini Killa amchaini lukurokno omono sanani muchungo phaidi, chwng chini hani odhikar mani nangnai, chini gonotantrik odhikar mani nangnai, chini songbidhanik odhikar mani nangnai. Jodi chwng thansa kwrwi hinkhe omo maya wngnai. Maharaja Bir Bikram omono naiwi chini Tiprasa chwng oro sonman bai chwng thangwi tongmani bagwi rights nango hwnwi bo khai kwlangmani. Hingke chwng bad baki kokrok salainai chini hall ni program tongo, Gunopodo hall o, aro ni tei bad baki kokrok salainai, jotono hambai, khulumbai kha.